Nǔwiwa tɛnmɛ tɛnmɛ. Yě nɔ ɖɔ étɔn étɔn. Conseil des ministres, gǎnhɔnyitɔ́ lɛ́ɛ sín kplé ɔ́, yě yi, lo kɛ nu dó nǔ gěgé wú ɖo nation Bénin to ɔ́ tɔn mɛ. Yɛkan énɛ́ ɔ́ mɛ ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ mɛ jí ɖé, yě jló ná yí gbɛtɔ́ gěgé dó ée nyí hwɛɖɔgbasá mǐtɔn. Hǔn a nǎ tunwun ɖɔ mɛ jí ɖé, secteur judiciaire jló ná bló recrutement. Yɛkan énɛ́ ɔ́ mɛ din ɔ́, Fraternité ɖɔ mì ní annoncer lo nú toví tosi Bénin tɔn lɛ́ɛ ɔ́, yě ní ɖɔ. L'Autre Quotidien ɖɔ nǔgbó wɛ, le gouvernement annonce le recrutement de 100 auditeurs de justice, bɔ yědɛɛ lɛ́ɛ bǐ xwíí ná wa azɔ̌ ɖo hwɛgbasá Bénin to ɔ́ tɔn. Hǔn énɛ́ lɛ́ɛ nyí décision bɔ yě prendre ɖo Conseil des ministres ɔ́ yɛkan tɔn mɛ. Énɛ́ kɛ́ɖɛ́ wɛ a? È ɖɔ mɛ jí ɖé din ɔ́, ɖěe é nyí nǔ bɔ mǐ nɔ gba ta mɛ lo nɔ ɖe tɔ́n, yě mɛ e nyí artisan mǐtɔn, alɔlyɛnzɔ́watɔ́ lɛ́ɛ nɔ ɖe tɔ́n é ɔ́, yě ɖó ná bló fí ɖagbe ɖé, bɔ yě ɖe nǔ énɛ́ lɛ́ɛ tɔ́n ɔ́, yě ná nɔ zé ɖó fínɛ́ ɖi axi ɖɔhun, bɔ mɛ tɔn mɛ tɔn ná nɔ wá fínɛ́ bó ná kpɔ́n bó ná xɔ nǔ lɛ́ɛ. Hǔn è nɔ ylɔ́ ɖɔ arène culturelle, bɔ è nǎ bló ɖokpó ɖokpó tɛ́nwe ɖo toxo ɖaxó ɖé lɛ́ɛ mɛ. Yě nǎ bló ɖo Agbǒmɛ, yě nǎ bló ɖo Xɔgbónu, yě nǎ bló ɖo Ouidah Glexwé, yě nǎ bló ɖo Lokossa, yě nǎ bló ɖo Parakou, lo ná bló ɖo Kouandé, bó ná lɛ́ bló ɖo Natitingou. Ɖěe décision Conseil des ministres tɔn ɔ́ ɖɔ gbɔn énɛ́. Hǔn yɛkan énɛ́ mɛ din ɔ́, yě ɖe information xó énɛ́ ɔ́ tɔn tɔ́n bɔ é byɔ́ ɖɔ mɛ jí ɖé ɖokpó ɖokpó Béninví lɛ́ɛ tɔn ɔ́, yědɛɛ lɛ́ɛ ná ɖó mɔjɛmɛ. Hǔn mɔ̌ jɛ́n wɛ alɔ e è nǎ zé dó ɖo éducation wěma kplɔ́nkplɔ́n ná ɖo nation mǐtɔn mɛ é ɔ́, yě lɛ́ vɔ́ zé énɛ́. Le Béninois Libéré ɖɔ jí ɖé nǔgbó wɛ, ɖɔ din ɔ́ éducation de base ɔ́, yě ná dɔn káká yi terminale, ɖɔ décision énɛ́ ɔ́, é tɔ́n ɖo Conseil des ministres ɔ́ sín nǔwiwa lɛ́ɛ mɛ. Hǔn ɖokpó ɖokpó Béninois lɛ́ɛ tɔn ɔ́, yědɛɛ lɛ́ɛ ná yá wǔ ɖó mɔjɛmɛ tɔn. Mɔjɛmɛ e kan lɛ́ vɔ́ ná we, bó ná ɖɔ nú we ɖɔ mɛ jí ɖé, lǐmu mǐtɔn e ma nyí nǔɖé wɛ nɔ bló ǎ. Hǔn atínsínsɛ́n e nɔ bló lǐmu é towunglo ɖokpó ɔ́, è nǎ sa yi kpɔ́n 4. Énɛ́ ɔ́, décision tɔ́n ɖo Conseil des ministres, bɔ yě mɛ e nyí lǐmusatɔ́ énɛ́ lɛ́ɛ é ɔ́, yě ná tunwun ɖɔ karité ɔ́ din ɔ́, ɖěe è zě sɔ́ ɖó ɖo nation mǐtɔn mɛ énɛ́. Nation mǐtɔn mɛ ɔ́, a ka ná tunwun ɖɔ mɛ jí ɖé, ɖěe déconfinement wá din, bɔ azɔ̌ lɛ́ɛ bɛ́, bɔ nǔsatɔ́ lɛ́ɛ jɛ nǔ kpɛkpɛ sa jí é ɔ́, indice chiffre des affaires progressé wá 4,3% ɖo Bénin to mɛ. Azɔ̌ énɛ́ din ɔ́, ministre des Finances Romuald Wadagni, é tɛ́nkpɔ́n lo bló bɔ économie ɔ́, é lɛ́ jɛ fínfɔ́n jí kpɛɖé kpɛɖé ɖo Bénin to ɔ́ sín nation mɛ. Bénin to ɔ́ sín nation mɛ ɔ́, mǐ ma ka se ɖɔ ɖɛ̌mɛ député lɛ́ɛ ɔ́, yě yi kplé, bɔ akwɛ́ e è nǎ zán xwe ɖě ɔ́ mɛ é ɔ́, yědɛɛ lɛ́ɛ ná ɖɔ a? Hǔn yě ko ɖɔ ǎ wɛ zɔ́n bɔ ɖɛ̌mɛ ɖokpó ɖokpó 16 ɖo byɔ̌byɔ́ assemblée ɔ́ sín nukɔntɔ́ vlavonu wɛ, bó ɖɔ mɛ jí ɖé étude procédure d'urgence è nǎ yá wǔ bló, bó ná liquider énɛ́ lɛ́ɛ bó ná azɔ̌ ɖěvo ɖo agbaza bɔ è nǎ bló. L'Autre Quotidien wɛ ɖe tɔ́n, bó tunwun ɖɔ mɛ jí è ɖǒ ná tɛ́nkpɔ́n bá tínmɛ nú Béninví súnnu kpódó nyɔ̌nu kpán. Béninví, è nǎ tínmɛ nú we, lo ná ɖɔ nú we ɖɔ mɛ jí ɖé lanmɛ ná nɔ ganjí nú toví tosi mǐtɔn lɛ́ɛ wɛ zɔ́n, bɔ Fondation Claudine Talon din ɔ́, é yi CNHU, lobo yi ná é nyí azɔ̌wanú é, bɔ è nǎ zé dó wa azɔ̌ nú nyɔ̌nu ée yě ja vǐ ji gbé ɔ́. Kanflan fí ɖé ɖo vǐ kpó ɔ́ mɛ fínɛ́ lo nɔ zɛ. Énɛ́ ɔ́, mǐ nɔ ylɔ́ ɖɔ fistule obstétricale. Énɛ́ din ɔ́, yě ná tɛ́nkpɔ́n lo ná gbɔ azɔn énɛ́ nú vǐnɔ mǐtɔn lɛ́ɛ bónú é ma sɔ́ hu yě ó, ɖó é nɔ hu yě ɖésú tawun. Nǔ énɛ́ sɔgbe ǎ wɛ zɔ́n bɔ è dó alɔ yě mɛ e nyí azɔ̌ énɛ́ ɔ́ watɔ́ ɖo CNHU e Fondation é bló nǔwiwa énɛ́ ɔ́ ɖo tɛnígbe lundi matinalement. Wɛ zɔ́n bɔ Matinal ɖe information tɔ́n, lo ɖe nɔ ɔ́ bɔ é ɖɔ mɛ jí ɖé, è ɖǒ ná sauver nyɔ̌nu ɖě lɛ́ɛ, énɛ́ ɔ́ sín wezun kán wɛ mǐdɛɛ lɛ́ɛ ɖe ɖo nation Bénin to ɔ́ tɔn mɛ. Bénin to ɔ́ sín nation mɛ din ɔ́, é nyɔ́, lobɔ nǔwiwa lɛ́ɛ ɖo nukɔn yi wɛ. Xwe 4 e mǐ zé sɔ́ ɖó te é ɔ́, yovo lɛ́ɛ ɖésú wɛ wǎ ɖo mimɔ ɖɔ jí ɖé á to mǐtɔn ɖyɔ́, lobɔ to ɔ́ tlala nukúnmɛ tɔn ɖo ɖyɔ̌ɖyɔ́ wɛ ɖésú tawun. Nǔ énɛ́ afɔsɔ́ɖótetɔ́ yovo Flansé tɔn, ambassadrice ɔ́, e nyí France tɔn bo Bénin to mɛ fí é ɔ́, é zé gǔ lɔ́ nú togán mǐtɔn ɔ́. L'ambassadrice de France témoigne son admiration à Talon wɛ Matinal zé dó wlán ná matinalement. Fí énɛ́ La Nation ɖɔ mɛ jí ɖé nǔgbó wɛ. È kan nǔ byɔ́ nɔ e Véronique Brumeaux wɛ nɔ nyí, bó ɖɔ mɛ jí ɖé hwi ɖíe ɖo azɔ̌ towe fó wɛ bó xweyǐgbe yovo tomɛ e. Nɛ̌ a ka mɔ to mǐtɔn gbɔn? Bɔ é ɖɔ vraiment ɖɔ mɛ jí ɖé Benɛ́ to ɔ́ ɖyɔ́ nukún mɛ. Le visage du Bénin a changé ces quatre dernières années. Ɖɔ xwe ɛnɛ élɔ́ lɛ́ɛ gúdo mɛ ɔ́, ɖěe to mǐtɔn ɖyɔ́ nukún mɛ bɔ é jɛ mɛ nú émí. Ɖěe émí nɔ to élɔ́ mɛ bó mɔ ɖěe to ɔ́ ɖe gbɔn ɖo bǐbɛ́ mɛ é, xwe ɛnɛ gúdo din ɔ́, ɖěe ka lɛ́ vɔ́ ɖe gbɔn é ɔ́, ɖěe émí mɔ énɛ́ wɛ zɔ́n bɔ émí ná dó gbe nú togán kpódó PAG tɔn kpó. Hǔn yɛkan énɛ́ mɛ din ɔ́, yě lɛ́ wá kan nǔ byɔ́ mɛɖaxó mǐtɔn Rétis Dagba, bɔ é ɖo ɖiɖɔ ɖɔ mɛ jí ɖé: Le Bénin est dans une dynamique de développement propre. Ɖɔ to mǐtɔn ɔ́, ɖěe é ɖe gbɔn din é ɔ́, ényí ɖɔ mɛ jí ɖé lɛ́ vɔ́ yi nukɔn hú mɔ̌, to ɔ́ ná ɖe ta tɔn. La Nation ɖésú wɛ kan nǔ byɔ́ ɛ ɖo Nation mǐtɔn mɛ, bɔ é gba jɛ̌ mɛ, lo ɖɔ mɛ jí ɖé émí ná ɖó mɔjɛmɛ tɔn lo ná lɛ́ tínmɛ nú toví tosi lɛ́ɛ. Énɛ́ wɛ ka ná tínmɛ nú we, lo ná ɖɔ nú we ɖɔ mɛ jí ɖé, ée to ɔ́, é ɖo nukɔn yi wɛ é ɔ́, é byɔ́ ɖɔ jí ɖé è ní nɔ gǔdo nú togán ɔ́. Hǔn yɛkan énɛ́ mɛ din ɔ́, gbɛ̌ta ɖaxó mouvement e è ylɔ́ ɖɔ Réseau Bénin Révélé ɔ́, é ɖe ta tɔn ɖo week-end ɔ́ mɛ, bɔ mɛ nyí président national nú mouvement énɛ́ ɔ́, è nɔ ylɔ́ ɖɔ Thomas Daquin Da, éyɛ́ ɔ́ wɛ è zě bɔ é nyí président national nú mouvement énɛ́ ɔ́, bɔ é byɔ́ ɖɔ mɛ jí ɖé è ní nɔ togán gúdo ní wa azɔ̌, lo lɛ́ ɖe to ɔ́ ta tɔn tɔn nú xwe 5 e jǎwe. Ɖě énɛ́ ɔ́ sín wezun kán émí dɛ̌ lɛ́ɛ ɖe, bɔ nukɔnyiyi ná tíin nú nation mǐtɔn. Hǔn yɛkan énɛ́ ɔ́ mɛ ɔ́, é byɔ́ ɖɔ mɛ jí ɖé, nukɔnyiyi énɛ́ ka ɖo tíntín wɛ din bɔ è ka ɖo azɔ̌ énɛ́ lɛ́ɛ wa wɛ ɖo ɖisí amyɔ é ɔ́, mɛɖé lɛ́ɛ tíin, bɔ fí e wa azɔ̌ ɔ́ ɖe wɛ è ɖe lɛ́ɛ é ɔ́, yědɛɛ lɛ́ɛ ɖo espace public ɔ́ jí jínjɔ́n wɛ. Nǔ énɛ́ wɛ préfet wá ɖe décision tɔn, Jean-Claude Kodja, bó ɖɔ è kún sɔ́ ná mɔ ɖo xá lɛ́ɛ ɖěbǔ mɛ ó. É bɛ́ sín Benɛ́ to ɔ́ mɛ bǐ xwíí tlala Kútɔ́nu, toví tosi lɛ́ɛ wɛ ka ná livrer information ɖé lɛ́ɛ ná ɖɔ Benɛ́ví ɖé lɛ́ɛ ɖe ta tɔn. Hǔn Benɛ́ví énɛ́ lɛ́ɛ ɖe ta tɔn din é ɔ́, yě nɔ ylɔ́ yě ɖɔ Malíkɔ Gomína kpódó Sídíku Karímu kpó, ɖó gbɛtɔ́ e nyí nukúnɖéjí personnalité influente ɖo UEMOA mɛ ɔ́, yě zé 50, 50 lɛ́ɛ mɛ ɔ́, Benɛ́ví mǐtɔn énɛ́ lɛ́ɛ e xó wɛ mǐ ɖɔ din é ɔ́, yě ɖo yě mɛ. Hǔn mɛ énɛ́ lɛ́ɛ din ɔ́, yě ɖe ta tɔn Benɛ́ to ɔ́ wɛ, bɔ é jɛ hǔngbe bó jɛ gangbe, bɔ é byɔ́ ɖɔ mɛ jí ɖé fraternité ɖé ní ɖe tɔn, bɔ é wlán fɛ́sinnɔ tɔn dó wěwé jí, bó ɖɔ jí ɖé toví tosi Benɛ́ tɔn lɛ́ɛ ɔ́, ɖě yědɛɛ lɛ́ɛ ná ɖó mɔjɛmɛ tɔn, Benɛ́ví lɛ́ɛ ka ɖó ná ɖó mɔjɛmɛ, ɖɔ mɛ jí ɖé nɛ̌ nyí gbɔn wɛ politique ka ɖe ɖo nation mǐtɔn Benɛ́ to ɔ́ tɔn mɛ. Ɖěe nyí gbɔn politique ɔ́ ɖe ɔ́, Événement du Jour wá ɖe tɔn, bó ɖɔ mɛ jí ɖé ɖo gbɔ̌xyɔ́ kɔn din ɔ́, mǐ nɔ ylɔ́ ɖɔ ville carrefour. Ɖěe è bló élection e nyí maire lɛ́ɛ tɔn wá yi é ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ mɛ jí ɖé Union Progressiste ɔ́ kún ɖe ta tɔn sɔ e nyí Bloc Républicain ó. Xó ɔ́ byɔ́ linkpɔ́n bó ɖɔ è wa lin e. É wɛ zɔ́n bɔ Union Progressiste ɔ́ sín mɛ e ɖo gbɔ̌ yětɔn lɛ́ɛ é ɔ́, yě jínjɔ́n ayǐ, lobo bló kplé ɖaxó ɖokpó, bó ɖɔ ntɛ́ ka zɔ́n bɔ mǐ ma ɖe ta tɔn ǎ? Nɛ̌ ka gbɔn bɔ nǔ lɛ́ɛ ɔ́, é ka fɛ́n aɖǔ ɖo fí ɖé lɛ́ɛ fí ɖé lɛ́ɛ? Ministre Alain Fortuné Nouhatin ɖíe, honorable député Gildas Agonkan, yě bǐ xwíí kplé militant yětɔn lɛ́ɛ, bɔ yě kpó yě kpó jínjɔ́n ayǐ, bɔ nǔ e zɔ́n bɔ nǔ cí mɔ̌ é, hweɖěvonu alɔ tɛ́ mǐ ná zé dó ɖu ná? Yě ɖɔ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí, bó wá ɖɔ jí ɖé din ɔ́, émí prendre décision ɖo Événement du Jour ɖɔ jí ɖé jour énɛ́ yě bló mɔ̌ é ɔ́, yě wá zé coordination e nyí gbɔ̌ yětɔn tɔn UP tɔn é sɔ́ ɖ'ayǐ, lo zé gbɛtɔ́ atɔ́ɔ́n dó gbɛ̌ta mɛ, bɔ mɛɖaxó Yves Ligan é húzú coordonnateur groupe énɛ́ ɔ́ tɔn, bó ná diriger. Hǔn yɛkan énɛ́ mɛ ɔ́, Événement nɛ́, é byɔ́ ɖɔ Événement du Jour ɖɔ jour élɔ́, yě ní ɖɔ Ragayadi, les militants UP de Bohicon se mettent en ordre de bataille. Hǔn émí ní ɖɔ nú toví tosi Benɛ́ tɔn lɛ́ɛ ɔ́, yědɛɛ lɛ́ɛ ní tunwun. Hǔn PSD ɔ́, nɛ̌ ná bló gbɔn éyɛ́ ka ɖe ɖo élection e jǎwe lo nyí présidentielle élɔ́ din é mɛ? Nǔ énɛ́ è ɖǒ ná kan nǔ byɔ́ mɛɖée. Matin Libre ɖɔ librement wɛ émí lɛ́ɛ ɔ́, émí kan nǔ byɔ́ émíɖée, bó ɖɔ mɛ jí ɖé, ée yědɛɛ lɛ́ɛ jló ná ɖu xwe 30 yětɔn din é ɔ́, décision tɛ́ ná zé wɛ yě ɖe nú présidentielle 2021 tɔn? Le PSD créera-t-il la surprise? Ɖě émí ná kanbyɔ́, bónú yědɛɛ lɛ́ɛ ní tɛ́nkpɔ́n, lo ɖɔ nú émí bónú émí ná tɛ́nkpɔ́n ɖó mɔjɛmɛ tɔn hwetɔnnu ɖo gan ɔ́ mɛ. Ée a ɖɔ PSD a nǎ byɔ́ FCBE sín mɛ lɛ́ɛ mɛ. Yědɛɛ lɛ́ɛ bló kplé, kplé yětɔn e è blǒ é ɔ́ wɛ nyí ɖɔ mɛ jí ɖé présidentielle e jǎwe din é ɔ́, alɔ tɛ́ mǐ ka ná zé dó ɖu ná? ɖo gbɛ̌ mǐtɔn FCBE ɔ́ mɛ. Paul Hounkpè kpódó gbɛ̌ta tɔn lɛ́ɛ kpó wɛ jínjɔ́n ayǐ, lobo bló session ɖaxó ɖokpó dó nǔwiwa énɛ́ ɔ́ yɛkan tɔn mɛ, bɔ La Cloche ɔ́ ɖɔ mɛ jí ɖé, ée yě mɔ é ɔ́, yě tunwun ɖɔ présidentielle e jǎwe ɔ́, mɛ bǐ ní byɔ́ mɛ. Hǔn énɛ́ wɛ zɔ́n bɔ è ba ɖɔ une présidentielle inclusive en 2021. Hǔn yědɛɛ lɛ́ɛ bló recommandation lɛ́ɛ nú acɛkpikpa gouvernement ɔ́. Le parti FCBE fait des recommandations au pouvoir. Hǔn yɛkan énɛ́ mɛ ɔ́, ɖěe acɛkpikpa ná bló gbɔn, bɔ mɛ bǐ ná yi, bɔ è ma sɔ́ ná ɖɔ mɛ ɖě yi bó jó mɛ ɖě dó ǎ é ɔ́, énɛ́ ɔ́ sín recommandation è bló. Yě ká bló kpé ɔ́, Matinal wá ɖɔ mɛ jí ɖé, yědɛɛ lɛ́ɛ ɖɔ jí émí ná négocier, bó ná ɖɔ parrainage ɔ́, mi ma se ɖɔ député nabí ɖé wɛ è nǎ mɔ, maire nabí ɖé wɛ è nǎ mɔ a? Ɖě émí ná ɖɔ xá acɛkpikpa bɔ è nǎ mɔ nú émídɛɛ lɛ́ɛ, bɔ è nǎ mɔ tɛn lo ná yi é nyí élection e jǎwe din é. Hǔn la FCBE veut négocier les parrainages wɛ Matinal ɔ́ zé, lo zé dó wlán ná. Fí énɛ́ din ɔ́, é ka nyí ɖɔ mɛ jí ɖé FCBE kɛ́ɖɛ́ wɛ ǎ, ɖo opposition ɔ́ mɛ ǎ. Hǔn amɔ̌ ɖɔ mɛ jí ɖé mouvement ɖěvo kpo ɖo opposition mɛ, bɔ è nɔ ylɔ́ ɖɔ Mouvement Populaire de Libération. Mɛɖaxó mǐtɔn Sabi Sira Korogono é wɛ ɖ'é nu. È ylɔ́ éyɛ́ ɖo Canal 3 jí é ɔ́, é ɖɔ émí lɔmɔ̌ ná yi présidentielle 2021 tɔn. Hǔn émí ɖo byɔ̌byɔ́ acɛkpikpa gouvernement wɛ ɖɔ jí ɖé ní mɔ député ɖé lɛ́ɛ nú émí bónú yě ná parrainer émídɛɛ lɛ́ɛ. Hǔn amɔ̌ ɖɔ mɛ jí ɖé Korogono annonce le parrainage et réclame des élections inclusives ɖo nation mǐtɔn mɛ. Énɛ́ ɔ́, Événement Précis nɛ́ ná précision d'é jí, bó ɖɔ jí ɖé toví tosi Benɛ́ɛ tɔn lɛ́ɛ ɔ́, yědɛɛ lɛ́ɛ ná tunwun. Toví lɛ́ɛ, mǐ ka ɖó ná tunwun nabí e mǐ ɖe égbé din ɖo coronavirus ɔ́ yɛkan tɔn mɛ é. Énɛ́ ɔ́ sín yɛkan tínmɛ nú we ɖɔ jí ɖé OMS ɔ́ bló point ɔ́ ɖo 2 septembre. Hǔn a tunwun ɖɔ mɛ jí ɖé yě bló point ɔ́ ɖo sɔ e wá yi é. Hǔn e wǎ bló é ɔ́, mɛ e wá azɔn ɔ́ ɖe au total bǐ ɔ́ bló 2194, bɔ mɛ nabí wɛ kú? Mɛ 40, 40 morts. Mɛ nabí wɛ è ka ko gbɔ azɔn ná din? 1738 guéris. Hǔn yɛkan énɛ́ mɛ byɔ́ ɖɔ jí è nǐ tínmɛ, bónú toví tosi Benɛ́ɛ tɔn lɛ́ɛ ɔ́, yědɛɛ lɛ́ɛ ní ɖó mɔjɛmɛ tɔn. Fraternellement wɛ Fraternité ɖe information xó énɛ́ ɔ́ tɔn tɔn. Xó ɖěvo lɛ́ɛ tɔn ɖó Covid-19 ɔ́ wú. Yě mɛ Benɛ́ví 100, yědɛɛ lɛ́ɛ wlán wěma lo sɔ́ yi Assemblée bó ɖɔ mɛ jí ɖé ɖě è gérer Covid-19 ɔ́ gbɔn è ɖe ɔ́, ɖɔ è nǐ wá gba jɛ̌ mɛ nú Béninois lɛ́ɛ. Gestion de la Covid-19, des Béninois exigent un point, une pétition signée. Matin Libre ɖɔ librement wɛ è blǒ ɖo nation mǐtɔn élɔ́ mɛ, lo sɔ́ yi jó nú Vlavonou ɖo Assemblée. É wá bɛ yɔ mì ɖe. Ho jalawéma lɛ́ɛ. Yé! Nɔ wlán tɛnmɛ tɛnmɛ. Yé!